sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kablaawan da kayo amin itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taad da kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan arubi, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawag nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Tubuak ti Nueva Ecija ngem nakiasawaak iti taga La Union. May sa asiman ti asawak ket naparaburan kami iti dua nga anak. Gapu iti trabaho na kanayon nga rod ti kaawan na iti den nami nga agiina. Ngem uray no kasta nagbalinmet a naornos ti relasyon mi kabayatan ti kaadda na iti barko. Aging ga pinatgak ti awis ti kumarik ajak ammo nga isugayam ti pagbabawyak aging gatong palbiag ko. Nang runa idinagawiden ti asawak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Pudno ka di, Limuel? Saan ka nga agsubli iti barko? Uwan, bakit? Agnegosyo talangan. Iti kasta, agdadan na tayon kadagiti anak ta. Ay na, agyaman ako unay lakay. Sa wakas, after 13 years, saan kan amayadayo kada kami? Wala, kailiw kayo una yan. Nangurunakan ka bakit? Oh. Kasta akmat kan ka, Limuel. Kailiw ka matuna yun lakay. Manipot ita, ipapasta nga iliwan ti tunggal maysa. Bumawi ta kadagiti panawen na naging nadayuta bakit? Uy, Ruby Kaslahiyang mo ti 2 weeks sa panagbakasyon nyo. Pag ko naamat, Mare. Blooming ka, Mare. Ay, kaslatim mabaka dagos. Isa ayan. Amo, Mare. Nakaragragsakan. Numabalin laang kuma asaanin amalpas day di abakasyon. Ay na, naragragsakak pa'y kuma. Iso na laang, tasaan mat amabalin. Ngamin, manglukatan ti negosyo arugyan ni Limuel. Kayat mo asawan? Saanin nga agsubli ti barko ti asawam? Saanin at talaga, Mare. Agtalinaodan dito'y. Kasano daytan, Mare? Di saan ka na makasurot iti kasino? Nasaysaya at kit di kinapudno na, Mare. Idi pa'y laang akayat ko aliklikan dayta. Ngamin, awan met nasaya at anaitulong na iti biyag ko. Isupay kit di tinakailumlumak iti utang. Nagastos ko amin nga urnong mi kinilimwel iti bangko. Gaputa kayat ko ti makabayad adagos kadag iti utang ko. Kan maisubli ti urnong mi, nakirelasyon na kini William. Banag apagbababawiyak nga aging gaita. Mari Ruby. Itakla ang ama Amiris. Asaan arumbang nga aramidan apagliwliwaan ti kakastabanag. Sa bagay matkit di ang kasano ni Boss William. Birbirukan na kangamin kanya kidi na minsan nga aldaw. Saan nakakano ngamin ang makontak? Saan nakano ang maawagan ti number mo?
Isu ngay diin awag mo kanyak anak kaawid kayon, imayak adagos. Talaga nga ingagarak ngayon yung ti cellphone ko. Itikas na, di nak maawagan. Ami. Updated ko kan kasurat. Pakiitad munto kumakin ni William. Ay, nene. Kastoy terumbang ito na ito. Ay, ne, apay pinigis mo matanti surat ni Ruby. Ibagam ka ni Ruby, at di na mabaling aramitan te kastoy kanya, ha? Ha? Jak umanugot na basta'y balang naklatan na kasla basura. Boss William, simbang patanti asawa na. Isu nga rod nga adaywan na ka. Ngamin, di na kayat ang madadaal ti pamilya na. Kan may isa, nabayagan ang nakabayad iti utang na kan ka. Oy, bay! Basta jak umanugot a panawan naklatan. Jak umanugot nga ibatinak. Sana pulos. Boss William. Ibagamkan ko nang agsarita kami tinasayat. Sana mapalin nga ramid na tikastoy kanyak. Anya nga iti makunam iti panang masahikan ka na kay. Ay, kete, mayata ba kete? Nagganas. Nakagin-awak iti kastaunay. May sa day takadagitil iliwek. No kas day nga daki di barko, bakit? Di panang masahim kanyak. Jak ngamin kaya tagpamasahe ti sa bali. Nang runa, no babae tagmasahe. Limhel. Amumaten. Tikat ko, ketsi ka lang. Agi ang manyak, Limhel. Nagbalin ka na puno kanyak. Ure agi na dayota. Apay nga nagsangit ka, bakit? Maragsakan ak lang. When, maragsakan ak gapoy timbagam, Limhel. Gusto nga ro din na, bakit? Di ka nagsangit. Amangan no makita da ka nagiti anak ta. Ibagada pa pag isang sangitan ka. Amom, nakagasgasa ta. Ngamin, kaskan ka tinakiasawa. Katagyaman ang unay itinapod no panagayat mo, Limuel. Nag-text man ni William. Anyamatan. Talaga adagulit ay alakay. Nagtangkan ti ulo na. Saan adumdum nga kiniami? Talaga di na kaya't asardangan. No apay mat ngamin anak relasyon nakpailangan kan ko ana. Ba nagapagpapaboya kita? Diyos ko, anya ti aramida. Sinaanak lakit di ti asawak numaamuan na ti amin. Diyak kaya na mapasamak dita. Ay, at ang unay nilimon. Anak. Nanang. Apay ngagsangsangit ka. Nanang. Nabayagan na palpaliiwan ka, Ruben. Tunggal pumanaw ti asawam kandag iti umbeng. Kasla ka na yun ka may kulkulang. Nakaadayo ti nakay tulungan ti imatang mau. Kasla ka na yun ka malmalday. Apay, ada ka di parikot mo, anak kaw. Nanang. Ada ka di ilim-ilimad mo iti asawam. Nanang. Apay adi ka sumungbat. Lukas na. Gusto ak. Ibagaman kanyak anak ko. Ang mga numatulungan ka. Nagdagsan ti parikot ko, Nanang. Ay anya nga ruday na. Ibagam Si sasaga na ang adumgang kan magawat kan ka anak ko.
Anda na aramid ko at ang kalabasol kinilimuel nanang. Anya ti aramidek. Kaya't ni William ti makisinarak kanyak. Bagay, umay ka, tamaturog tan. Rabin. Anya ti rumbang aramidek. Bagay. Anya ti kunam lakay. Umay kan ko na tamaturog tan. Rabin. Masapak man na narumwar no bigat. Lakay. Umuna ka na maturog. Sa anak pa yung amin ang makaturturog kat. Madamdama akto na maturog. Ada ka di parikot? Ha? Kasla na kaununog nga minti pampanunutan. Awan lakay. Awan ti pampanunutak. Kinapudno na. Kaslang amin maditibagbaki kita eh. Nabanugak lang siguro. Sigurado ka? Juan. Okay. Ano kaya't no? Kaduan ka mapanagpatsik apin ton bigat. Saanan limel? Okay ak lang. Promise. Kurang lang siguro tinan na dayto. Ang Ruby. Di ka madanagan lakay. Okay ak lang kunakman. Panagkunak kat madmadlawon ni Limuel nga adda pa kariribukak. Ay, kat, anya nga'y ti planom itamare. Diya ka mo, ami. Nabayadak matanti utang ko kan ko na. Ngamno apay matadinak latta sardangan. Di kaya't nakatagsarak kami. Ay, pasensya kan, Ruby. Nomok lang nga kasto'y ti mapasamag. Saan ka kuman nga inawawis amapan iti kasino? Di ka agdanag, ami. Awan mat basol mo. Kan may isa, kinayat ko mat. Anya nga tanong kasaritam langan ti asawam. Ipudnom kan kuha na ti amin. Iti kasta, awanan pa kariribukam. Anya, ay sana mabalin, ami. Sigurado adakkel agulo ti mapasamak no bilang laang. Nasingpat mo ti asawam. Ipakaawat mo kan kuha na ti amin, Mare. Juan, pudno na singpat. Ngam sabalin asaritaan ti pan nakirelasyon ko iti sabali a lalaki. Kabayatan ti kaawan na. Ibagam anga na ilawan ka laang mat. Kan saan mo mat anagayatan ti amin, Mari? Napilitan ka lang, gaputan nakautang ka iti dakkel gapu iti kasino. Uray pay, saan nga umdas arason day tamari? Sa nabali, amok amalpas mat laang day to'y. Awan mabalin ko, no diti makisinarak manan kini William. Naskan nga agsarita kami itinalapat. Oh, Ruby. Waktu pa kita di nakabailan abas tatalikodan lantong. Inak igaman! Ibatam ti imak William! Uy, natangsit ka itan na. Apay ngamin aya adinak pay lasardengan. Ngamin na. Sana siya ti klase ti lalaki abas tayo basura latan ti may sa babay. Ha! Siyak lang darumbang amang ibasura iti babay. No jakon kayat. Kuno awanan pakairan no naken ko na. William. Amumat no kasano ti panagurso nadakan ka. Saan ka di? Iswa di mabalin abasta panawan. Nawatam. Oh! Pangaasim, William. Sardangan na kumamatan. Maasi ka. Diyak kaya't amadadaal ti pamilyak. Amumat no kasano ti kinapatid na kanya. Awan bibiyang ko. Tinapatag agragsakak. Kat babaan day takan ka, Ruby. Awanan kay ti bay. Nagalas at talaga ti ugalim. Demonyo ka, William! Ipagamlatan ti kayat no nga ibaga. Awan bibiyang kukunak manan.
Tinapatag kita kanyak. Paragsakan na. Kukuha ka lang, Ruby. Nukasta, pampanunutam nga mga nuaddan at agsan aparikot ti asawam anak ko. Wala nang. Amamok ti asawak. Kabisadok dagiti gargaraw na. Mamati ak nga dapakariribukan na. Ay, kasaritam ati asawam. Inaramid kong day tananang. Ngimdi na kayat nga ibaga. Madila ka no tirik-rik na iswakas jay. Ay, katamangan no talaga madila ang matirik-rik na ti asawam anak ko. Sapay ko ma, takas tangag paiso nanang. Awan mo ti amok ang makagapaw. Tapno agilimod kan ka ti asawam. Malaksay no adda saan an asaya at nga inaramid na. Kabayatan ti kaawan mo. Nanang. Nungay ni abalayan silya laengen ti pagdamagam. Ang mga nuam muna mo ti may papan iti mapalpaliiw mo iti asawam anak ka. Ni William manan ti umawawag. Anya mo tan. At alam mo ti Robbie. Ngam umawag pa lang. Ti unan po yun. Sapay nakaturugan ni Limal. Ang mga numalukag. Sino ti umawawag? Bakit? Ha? Ay, ikaw Limal. Ni Mari Ami. Uwan. Ni Mari Ami ti umawawag. Adang aming pangaw-awisan na kanyak inton bigat. Diyak rin ni playan itay. Iso siguro nga umawawag. Sumbata mo na. Mga nung napatagtibaga na. Inton bigaten lakay. Makaturturog akon. Kaya't kuntagin na. Umay ka nga raw doon. Itay ka pa yung ururayan. Uwan lakay. Umayakon. Iyop ko lang ang ti cellphone ko. Itikas na. Di na kumaawakan. Ada business trip mi nga tindarak inton bigat. Makalawas mi Jessie po. Bakit? Makalawas ko nam Limal. Wen, ag-seminar kami jay. Nagbayagan nga eh. Unay ka ti asawa ko na. Apay, kailo yung nakadagos. Limal. Mabiit la ti makalawas. Sumagmamanulangal daw da jay. Sa bagay matkit di Siga pa ti makamu ka dagiti ubing, wen. Sana bale, tamabit lang matikawan ko. Agsubliak mo dagos. Sana kasi iti barko. At awon ti palabsen. Sakbay ti panagawit ko. Wala kay. Agan-anad ka kumaijay, Juan. Wen ka di bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam. Da kayo ti rumbang nga agan na ditoy. At da ka nung nakita ni nanang alalaki nga umar-arubayan. Idi namin sangal daw. Ang mga nagsipsipot ititakawon na. Ha? Lalaki ko nam lakay. Wen, iso nga idubol lakyo ka na yung nagitiri daw. Nang runa, nudakda kayo. Diyos ko, amangan kit dimot no ni William ti bagbaga ni nanang anak kita na. Isaganam to man nagiti itugot ko akawas, bakit? Wala kay. Iurnus kunto inton madamdama. Cellphone mo sama, tiada iti lamisaan nga agriring anak ko. Wala nang. Apay gaya di musong batan. Ang mga nung napatagtibag at umawawag. Kwa, sinong batak itayan? Ngam dagulit mat. Umawawag lata. Imbagak lang aruden ajak am-am mo ti dakdakamatin na atao. Kasta? Wala nang. Bayan nyo lang din na. Mauman tumat lang. Sapay uso ti scammer ita. Kita tama nga no alilawan na ka. Wala nang. Isungarod ajakon sungsung batan. Ay, daytoyan ti pagbutbut nga kami. Pangpangtaan na ko ni William. Anya? Anya nga iti pangpangtana? Nujak ka no makisinarak kan kwa na.
awagan na kano ti asawak. Ken adda kano isend na aladawan mi. Anya, sus Mariosep, kasano pa yun dayta? Mariribukan ako na yan, Mare. Diyakon amo ti aramidak. Diyak pa'y kitin makaturturog, gapo iti kapapanunot. Makunkonsensya ako na yan. No apay matadinak ngamin sardangan ni William. Obses kan kaday dya, William, Mare. Amangan nulaksidan nak ti asawak. Agraman dagiti anak ko, numaamwan dati amin. Anya nga tano i-report mo laangan kadagiti pulis. Anya, ay saan ang mabalin, Mare? Nakarakaron. Ngamin, adda igam na nga ebidensya iti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, adda na panunot ko nga aramidan. Iso na lang ang tadyak amo nuag baligi ak. Adet, nakatulog ka ni William. Inayatek ti bumangon. Alaag ti cellphone na. Kat idilit ko dagiti bagbaga na aladawan. Dagiti ti cellphone na. Nakadiso iti lamisaan. Imbag laang taamok pa iti pasway na. Aday ta, nalukat akon. Biro kag iti photo gallery na ti bagbaga na aladawan mi. Awan mat makita aladawan mi dito eh. Pasigmat a construction site ti adda dito eh. No kasta, inulbutan na klang. Saan apod nung adaladawan mi iti cellphone na? Tinambar ko. Biro ka, kat idilit ko. Iti kasta, saan na kon amakontak? Talaga ang maudin daytoy apan nakisinarak ko kan kuana. Nadamag mo ka din ti may papan ka ni William? Ngaan niya, Mare? Natayan. Anya? Ni William? Natayan ko na. Wan. Sigun iti sekretary na. Naatake ka no iti mismo abalayda. Dead on arrival ka no. Anya? Naklaatak nga rod. Si kaadagos tinapanunot ko, idi ko nadaan natayan. Di mat nagkita kayo pa idi kalman, Mare? Wan, Mare. Jakmat ka bailan nga aramidan ti pampanunutam. Ay kwa, saan mat nga iti kasta, Mare? Ang nubilang laang, amangan numayraman ka iti investigasyon. Naimbaglaangan ta iti mismo abalay dati nakatakyan na. Pakawanan nak ti Diyos. Ngamamom ka di. Nalaganan tirik nak. Gapoy timbagam nga awanin ni William. Uray syakmat, Mare. Patsyat nga awan ton mangriribok kan ka. Ngamin, natayan ti tao apagbutbut ngam. Miss F, kaslaak naparutan iti siit iti barukong ko, idiin padamag ti kumarik tinapasamak kani William. 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Kati pagyamanak, naornos mo tinagbalin a relasyon mi nga agasawa, agraman dagiti anak mi. Adda dagiti gundaway amalagip ko tinagbasulak, kat makonkonsensyaak no kasjay amakitkitak ti asawak. Numaminsan, kayat kun nga ibaga kanilimwel ti amin. Iso na laeng tamaamakak, taamangan no isupay ti agbalin a parikot iti nagbaetan mi. Nagbalin nga rod apalimod iti pamilyak daydi apasamak. Ikarkararag kulatan asapay kuma tano bilang tamaamuan tuman ti asawak ti nagbidutak ket mapakawannak. Kasta unay a panagbabawik.
No kumata sa anak asim mursurot iti kumarik anapan iti dayja lugar. Nalabit ajak na sulisog a nagaramid iti may kaniwas. Ammok nga do ti manggura kanyak. Ngam awatek amin dagita. Ngamin, ammok nga agingga itaket si babasulak paylaeng iti asawak ken iti imatang ti apo. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa ken nangyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam Ruby. Uray kasanupay ti kinaadu ti kinasayaat nga inaramid tayo, mapukaw amin dayta iti may salaeng a panagbiddot tayo. Agbalin tayo nga rod kumaanaanad kadagiti desisyon nga aramidan tayo. Agpanunot tayo anaimbag sakbay ti anyaman nga addang. Ipangpangruna tayo kumadagiti prioridad iti biag. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Ruby, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.